Non hetjong Duarbagori MAC constituency kaparlo Kremkro lapen Chonghong athoi arong along Team Karbi Anglong ajabang mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kamatha along pachetongdunsi local MAC mate EM Richard Tokbi pen public interaction ajaimek kapadopon. Karbi Anglong Autonomous Council Joint Secretary Dilip Terang pen kacharipon amei along Karbi Anglong Autonomous Council Secretary CM Taro pensi mei kepha alamthe jaipon. Labangso amei along alhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Baithalangso MLA Rupsing Teron, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, local MAC mate EM Richard Tokbi pen chenglok Team Karbi Anglong along kedo-an EMs, MACs lapen Karbi Anglong Autonomous Council arum kedo department thomkep atum anta chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along department thomkep atum anta jasemet Kremkro lapen Chonghong athoi arat aphan department pen kipipon asai heihui than pachinidekang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin penta jasemet Kremkro lapen Chonghong athoi arat aphan tovar, mei, lang lapen school building anta kipiponji alam mei along lamchak chipitekang. Public interaction ajaimek jutdet pen department thomkep akehoi EMs lapen officer atum penta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chipahemphuponsi parliamentary discussion ta padoponthu. CEM interaction program আমাৰ 23 তাৰিখ ডিচেম্বৰৰ ধনশিৰি সমষ্টি দিয়া দাও ডিফু বুলি জেগা আছে, তাত 23 তাৰিখে হ'ব। আপোনালোকে ইনফৰমেশ্যন লেটাৰ পাব। ধন্যবাদ। Chupikolok pen chenglok, lapen ke Mora pen chenglok, West Karbi Anglong, lapen Inglong Kejoi pen chenglok, haladak Kopilangso Baida pen chenglok, penang adim nelitum dak Borpung Darapung dak nelitum vanglo, lasi penang adim dam-iklo, longkri isi adim ke nelitum dam-iklo. Lapen haladak akesung atum pen rat atum pen lam chepechoisi, kedo alatum kesung kedo alam aputhak nelitum ardi pisi nelitum klempon-etlo, nelitum ri, la kedamtang adim an ke nelitum ladak pima rat atum kipu ateng pen nelitum akejoi pensi scheme dengpon-etlo lapen ke kachechak ateng pensi pi-etlo. Lasi pining aningkan abang ke puchu West Karbi Anglong nelitum Amri constituency along dam-etlo. Lasi pini abang ke Duarbagori constituency, next abang ke nelitum Tarapung lelelang, Tarapung damnang. Laso aphi abang ke ako Tenyipsi arni abang ke dak Dhansiri constituency pen chenglok. Lasonsi along kaprek kaprek asai angdeng dam pensi aningkan pho angbong kelele pin arong an dam nelitum kapachetang-etji aphansi lapen sai angdeng isi isi pen laso kapachunji aphansi nelitum. Yes, Honorable MP si laso ahut anijok ke somdam, lasi laso scheme abang ke dak state government pensi piji, laso scheme abang non alangli lagi bomlo, alangli tender pikolji aphan, prapjin pen chokna po. Support abang ke. Si chingvai chingsaipo, non ta meeting doji, si ambulance kave an tame kipiponji aphan itum bor-ipo. Dei. CEM kevang pen kachechak ke lalo. Tovar sitame apatang ko selang chechak ponlo. Lapen aparta bi network tame pipo ponlo. Lang kejun aphan sitame JJM scheme haihui sitame pipo selang chechak ponlo. Lasi lahai kachechak pen nelitum sitame ansusi ning karonglo, neli sitame ladak Inglong ahavar kedo-an rong thom rong phli do, laso rong thom rong phli ahavar along sitame kejoi van ajat sitame longdunpo pusi neli ta ning theponlo. Lalo. Lasi lahai halo alangli kevang pen nelitum anadin sitame alangli vang asonte pusi nelitum ta mathalo sitame pini alangli chepaduk pen nelitum ahavar an kevang apot alangphan sitame choro re un-e lapen labangso angbong ke kechengsi nelitum ladak grass level lo tema dak rong angkang along hodai sitame nelitum pen kachethekmangver hodai kevangver ke alangli VDC chairman Sarkoi Rongphar alangli pen chenglok lapen Mondol Committee alangli la president akehai lapen te alangli Richard sir education EM in charge akehai alangli sitame nelitum aphan akanghon pen ajoksi pini ladak CEM sir aphan sitame vanlo. Lasi lahai kevan apot nelitum laso ahavar along ke alanglitum kevang apot pini arni ke nelitum laso ahavar along ke aningkanvang sitame chikimo ponji pusi neli la-ansi mathaponlo nelitum ahin pen. Laso ke aphrang ke have. Non si bonai la aphrang ke asap dusu do he setame lapuson gari so pini ne vang ni. Setame pini labangso program vangji pulo alanglitum bonailo, mesenlo. Lasi lahai helo nelitum chorolo, aphrang setame kedamtang ahut asap o bonailo he. Setame also corona pu labangso dokok ma hedi bonai hoi, lasonsi mane pasangkok yalo. Setame non labangso ketangte jon ta non nangpatang pensi pini dak an gari so ta vang neli rong anta. Ladak ke non amat hemtun throk aphan si pipon solang, setame adon tin aphan tame neli list kelang non teng do-et. Dak neli rong along an bang ke neli list pidon ke neli long-etji pusi chetheklong. Oi, lapuson si ning chetheponlo. Lasi labangso aphrang phrang ke lapu-an alangli vangkrut pen nangkechak pusitame theklongle, setame non alangli sojong si vangkrut pen labangso nangkechak apot neli ke ning thelo pusi mathaponlo.